Charity Shop хайысхатын тутуһан үгүс сайдыылаах дойдулар холобурдарынан республикаҕа аан маҥнайгытын үлэлиэхтээх маҕаһыын таҥаһы, бытовой техниканы, иһити-хомуоһу, кинигэни, оҕо оонньуурун, онтон да атын искусство уонна дьиэ иһигэр туттуллар декору, антикварнай тэрили, сүрүннээн хаһаайыстыбаҕа туһалаах малы-салы чэпчэки сыанаҕа атыылыаҕа. Силуэт атыы-эргиэн киинигэр 66 павильоҥҥа арыллыбыт маҕаһыын бэнидиэнньиктэн пятницаҕа дылы сарсыарда уонтан киэһэ 19 чааска дылы нэһилиэнньэни бу үтүө акцияҕа кыттаргытыгар ыҥырар. Баҕар, эн дьиэҕэр баар мал-сал, таҥас-сап атын дьоҥҥо туһалаах буолаарай. Киирбит табаар сорох өттө Саха Азия оҕолоро норуоттар иккардыларынааҕы аһымал фонда социальнай партнердарыгар Якутская Россиятааҕы ис дьыала муниципальнай управлениетыгар Нуучча православнай таҥара дьиэтигэр бэриллиэҕэ. Онтон атыыттан киирбит харчы ыарахан ыарыттан эмтэнэр кырачааннарга туһаайыллыа. Люди всегда есть нуждающиеся, и радость от того, что есть магазин на радость, будем, наверное, испытывать мы все. Это просто замечательное событие. Оҕо фондата саҕалаабыт үтүө бырайыагар ким баҕалаах кыттыһыан сөп. Холобур, бу иннинэн тарҕаммыт иһитиннэриинэн салайтаран, үгүс киһи көмөлөһөр баҕатын биллэрбит. Бүгүҥҥэттэн ыла эн эмиэ көмөҕө наадыйааччыларга бэйэн кылааккын киллэриэххин сөп. Мин бу маҕаһыынтан кэлэн атыласпыт табаарым аһымал акцияҕа баран дьоҥҥо көмө буоларыттан үөрэбин. Эн бүгүн тугу тугуллун? Мин бу оҕобор шарфик ыллым уонна плед. Ханнык баҕарар киһи тус бэйэтигэр туһалаах малы-салы ырыынак ирдэбилиттэн чэпчэки сыанаҕа атыылаһар кыаҕа үөскээтэ. Аһымал акция быһыытынан табаары нэһилиэнньэ баҕа өттүнэн буор босхо биэрэр. Ньургуяна Егорова, Егор Максимов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.